squishy-nya lucu-lucu. Aku jadi pengen beli deh. Kayaknya uang aku cukup deh buat beli squishy-nya. Aku mau cek dulu deh. Kamu mau kemana, Cat? Aku mau ke kamar, Ma. Aku mau ngambil uang buat beli squishy. Oh, oke. Tapi jangan. Banyak-banyak ya belinya. Gak banyak. Banyak kok, Ma. Uangnya cukup. Aku pesan deh. Paket. Wah, paketnya udah sampai. Aku ambil di bawah deh. Oke, makasih ya Kak. Mau unboxing dulu deh. Oh, bye guys.